Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Ситэриилээх былаас отчуота Саха сиригэр салҕанар. Быйыл республикаҕа сэттэ саҥа үөрэх тэрилтэтэ үлэҕэ киирэр былааннанар. Аҕа дойду көмүскээччи күнүн иитинэн республика үрдүнэн араас тэрээһин буолла. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр түмэлигэр биир санаа, биир сорук диэн анал байыаннай дьайыыга анаммыт быыстапка арылынна. Дьокуускайга Хотугу Дьүкээбил кыһыҥҥы пааркаҕа үөрэнээччилэр хаартан муустан оҥоһуктары оҥорон бастакы быһаарыахтара. Өлүөнэ өрүһү туоруу муостаны тутуу үлэтэ салҕанар. Мэдэрээччиттэр тохсус нүмердээх тирэх конструкциятын түмүктээн билигин истиэнэ секцияларын монтажтааһыҥҥа киирбиттэр. Бу үлэ өрүс уустук гидрологическай усулуобуйатыгар суолталаах түһүмэх буолар. Кофердам муоста сүрүн пилонугар анаан быһаччы тутуу кыаҕын хааччыйыаҕа. Үрдүгэ 284 метрэҕэ тиийиэҕэ. Сотору кэминэн тутааччылар 208 буранобивнай сваялары төрдүнтэн тахса миэтэрэ дириҥҥэ түһэрэр үлэни ыытыахтара. Бүтэһик күҥҥэ элбэх хаар түспүтүнэн сибээстээн киин куоракка суолу-ииһи, тротуары ыраастыырга үлэ икки бүк күүһүрдэ. Хаар үлэтигэр сүүстэн тахса анал техника таҕыста. Хомуллубут хаар барыта 701 тыһыынча кубическай метрэ кыамталаах анал полигоҥҥа ыытыллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ номнуо 100 тыһыынча кубическай метрини тиэйбиттэр. 15 округ карта харыйга барыта контракт түһэрсэн тураллар. Он таһынан биһиэхэ откачкаҕа түһэристибит контракт ууллу диэххэ да квартал по кварталам. Эми 15 округка түһэрсэн олоробут в целом. Бу санитарная очистка биһиэхэ неделя аайы штаб буолар, четверг аайы. Баһылыгы солбуйааччы Слепцов Владислав Григорьевич ыытар. Туох баар министерстволар, учреждениялар чистовары, округтар чистовары отчеттууллар, барыларыгар былааннаахтар. Ол былааннар бары уже утвержденнайдар, суммалара барыта бигэргэтиллэн уже үлэ, үлэ максимально уже бара турар. Сахалин уобалаһыгар Дальний Восток и Забайкалье диэн парламент ассоциациятын уопсай мунньаҕа буолла. Суолталаах тэрээһиҥҥэ Дальневосточнай федеральнай округ субъектарын салайааччылара муһуннулар. Тэрээһин Дальнай Восток регионнарын сайыннарыы араас боппуруостарга коллективнай быһаарыылары оҥорорго улахан суолталаах былаһаакка буолла. Ол иһигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эбии социальнай көмөнү олохтооһун, энергетическэй секторы өйөөһүн, олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба салаатын сайыннарыы, көмүһү хостооһун, таһаҕаһы таһыы эйгэтигэр уонна да атын суолталаах тиэмэлэри дьүүллэстилэр. Мунньахха Саха Республикатын Государственнай Мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев Уһук Илиҥҥи федеральнай округ энергетикатын эйгэтигэр тирээбит кыһалҕалары иһитиннэрдэ. Сүрүннээн уот тарыыбын тэҥнииргэ, саҥа схеманы тобуларга этии киллэрдэ. Мунньах кыттыылаахтара киирбит этиини өйөөтүлэр. Дальневосточный надбавка диэн баар. Ол аата биһиэхэ республика бюджетыгар Гидраттан сыл аайы субсидия түһэр, уонна сүүрбэ сылга түһэн бүтүөхтээх. Онтон ылата буоллаҕына биһи экономически обоснованные тарифы диэҥҥэ киириэхтээхпит. Себестоимоһынан оҥоһуллар энергетикаҕа тарифынан үлэлээн кэлэн барыахпыт. Онтуппут сыаната сүрдээх диэн улаатыахтаах. Ол иһин буоллаҕына биһи туруорсарбыт диэн бу надбавканы 35 сылга уһатан биэрэргэ уонна сууматын улаатыннаран биэрэргэ. Манна оттон Саха Республикатын өйөөтүлэр, тоҕо диэтэргэ маннык же ситуация Сахалин уобалаһыгар, Камчатскай крайга, Чукотка курдук регионнарга биһиэхэ барыбытыгар баар. Чурапчы улууһугар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ситэриилээх былааһын отчуота бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Үлэ үс күнүн бөлөҕүнэн арахсан барар. Ол курдук, маҥнайгы бөлөҕү тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Сахаяна Павлова салайан Могудай, Төлөй нэһилиэктэригэр үлэлээтэ. Буоларын курдук тыа сиригэр тыын боппуруостарынан тыа хаһаайыстыбатын, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын, доруобуйа харыстабылын уонна да атын хайысхалар кыһалҕалаах боппуруостарыгар тохтоотулар. Онтон айан сырыы өттүгэр Төлөй нэһилиэгин олохтоохторо Чурапчы-Дьокуускай маршрутунан сылдьа рейсэбэй автобус тохтуур сирин туруорсаллар. Чурапчыттан рейсэбэй автобус Якутскайга дылы сылдьарыттан биһи наһаа үөрэбит. Ол гынан баран биһиги автобуһунан барарга Чурапчыттан мантан киирэбит. А так трассаттан 4 километр биһиэхэ аны биһи биһи трассаттатыгар теплай остановка туттуллуон наһаа баҕарабыт. Онтон Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын бырабыытыстыбатын бэрэссэдээтин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах отчуоттуур хамыыһыйа үлэтин саҕалаата. Бастакы күн 19 киһи үс бөлөххө арахсан 9 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сырыттылар. Ол курдук бастакы өспөх нэһилиэнньэтин туох кыһалҕа долгутар? Биирдэлээх Айаан Малкотин салгыыр. Бастакы Өспөх нэһилиэгин Уһун Күөл сэлиэнньэтигэр 2007 сыллаахха тутуллубут мас дьиэлээх хочуолунай үлэлиир. Төһө даҕаны хаарбах туруктаах буоллар, өллүүн күүһүнэн социальнай эбийиэктэри, чааһынай дьиэлэри ититиинэн хааччыйар. Авария буолаллар, мотордар дьана тэстии да тахсар кыһыны быһа. Сутка икки буолан Кыһын иккилии буолан турабыт тымныыга. Бу билигин сылааска түүнүгэр иккилии буолан турабыт. Күнүскү өттүгэр соҕотохтуу диэбит курдук. Нэһилиэк өттүттэн саҥа хочуолунай тутууга сирэ быһаарыллан, бырайыага докумуона барыта бэлэмнэнэн, өссө ааспыт сылга тутулларыгар мэктиэлэнэн тендергэ киирбитэ да, кэккэ биричиинэнэн сыыйыллыбыт. Онон быйыл хочуолунай тутуутун туруорсаллара төрдүс сыла буолла. Бу нэһилиэк турусуубут уонунан сылларга турусуубут дьэ быйыл улахан киирэр диэн сыл этэллэр. Онон бүгүн бу правительство отчуотугар эмиэ этэн көрүөхпүт. Онтон кинилэрэ булахтара биһиэхэ олохтоохторго сүрдээх үөрүүлээх сонун буолуо. Ону кэккэ аҕыс сыллааҕыта олоххо киирбит сабыс-саҥа култуура дьиэтэ акылаата хамсаан, муостата эркиннэри иҥнэйбиттэр. Онон уораҕай өрөмүөнү ирдиир. 2018 сыл диэн отто буола бэтэрэнэн буолла. Буолла. Ол да буоллар бу культура дьиэтэ хайаан да баар буолуохтаах, сылаас буолуохтаах диэн. Онуттан дьон-сэргэ оннукка тардыһар буолла. Сылаас, сырдык дьиэҕэ диэн. Онуттан дьэ бу биһиги туруорсуохпут этэ бу капитальный ремонтга киирэрэ буоллар диэн. Ити курдук олохтоохтор долгутар тыын боппуруостарын туруорсаары бүгүн эмиэ бырабыыталыстыба отчуотугар түмүстүлэр. Сүрүннээн оттон тыа дьонун биллэн турар тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарын интэриэһиргииллэр суол боппуруоһа, ититии боппуруоһа, оннуттан култуура сылынан эмиэ култуура сылыттан эмиэ элбэх интэриэһинэй эмиэ эрэйэллэр эбит. Оннуттан холобур кулууптара суох улууста нэһилиэктэр эмиэ кулууп тутуутугар туруорсуулар бааллар. Ордук саҥа хочуолунай тутуллан Аны күһүн олоххо киирэригэр эрэнэллэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Быйыл республикаҕа сэттэ саҥа оскуола үлэҕэ киирэр былааннанар. Ол курдук киин куоракка 253 миэстэлээх маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола 110 миэстэлээх төрдүс нүөмэрдээх анал коррекционнай уопсай үөрэхтээһин оскуолата 990 миэстэлээх Звезднай микрорайоҥҥа үөрэх кыһата. Итиэннэ саҥа үөрэх тэрилтэлэрэ Сунтаар, Нам сэлиэнньэлэригэр баар буолуохтара. Маны сэргэ Дьокуускайга сыл эргиччи үлэлиир Полярная звезда оҕо сынньанар уонна чэбдигирдэр киинэ, Мииннэгэ оҕо дыбарыаһа эбии үөрэхтээһин киинэ, энергетик оҕо лааҕырыгар 200 миэстэлээх түргэнник оҥоһуллар корпуһу киллэриэхтэрэ. Баараҕай тутуулар Российскай Федерация президенэ Владимир Путин көҕүлээбит ыччат уонна оҕо уонна дьиэ кэргэн национальнай бырайыактарынан олоххо киириэҕэ. Бойобуой дьайыыга бэйэтин хорсуннук көрдөрбүт эр санаа уордьан кавалера Николай Романов Ронин сырдык аатын үйэтитэр тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ төрөөбүт нэһилиэгэр ыытыллар мета олимпиада. Буойун аатын үйэтитэр тэрээһини Ньургуяна Романова кэпсиир. Николай Романов оскуолатааҕы сылларыгар олимпиадаларга, интеллектуальнай оонньууларга кыттан иһэрэ, үөрэххэ кыаҕын толору туһанан кыайыылаах тахсара. Онон улуус үөрэҕин историятыгар оскуолатын үгүстүк ааттаппыта диэн учууталлара ахталлар. Кини бары предмеккэ дьоҕурдаах буолан, киниэхэ анаммыт олимпиада үс предмети хабар. Ол курдук үөрэнээччилэр математика, география сорудахтарын толордулар, ону тэҥэ поэзия түһүмэҕэр уус-уран хоһоон ааҕыытыгар кытыннылар. Бу маннык элбэх хайысхалаах олимпиада оҕоттон үрдээх элбэҕи ирдиир буоллаҕа дии. Ол ата бу оҕо киэҥ билиилээх буолуохтаах, кругозордаах буолуохтаах, ону таһынан бэйэтэ айар будук талаанын көрдөрөр түһүмэҕэ баара олох уратылаах дии саныыбын. Коля Романов походтарга, араас оонньууларга олус көрдөөх, үчүгэйдик ыллыыр, хоһоону дорҕоонноохтук ааҕар дьоҕурдаах үөрэнээччи этэ. Дьүүллүүр сүбэ бэлиэтээбитинэн Иван Федосеев Доосо аатынан Дириҥ агрооскуолатын оҕолоро поэзия түһүмэҕэр ордук чаҕылхайдарын көрдөрдүлэр. Поэзияҕа киирдэххэ болатын анал биһи оскуолабытыгар дьарыктыыр учууталлар бааллар. Предметинэн үөрэтэр учууталлара дьарыктаабыттара. Оннук курдук ити улахан класстарга, онус класстарга Үс миэстэни үһүөн ыллылар. Тэрээһиҥҥэ Николай Романов Нам улууһун дьаһалтатыгар бииргэ үлэлээбит коллегалара кытыннылар. Тэрийээччилэр бэрэбиэркэлиир кэмнэригэр ахтыы, викторина, оонньуу ыытан оҕолору аралдьыттылар. Быйыл атын улуустартан, куораттан кэлбит буолан кыттааччы ахсаана да элбэх. Онон экспертэр дьүүллүүр сүбэ хас биирдии предмеккэ оҕолор таһымнарын көрөн түмүк таһаардылар. Олимпиада муҥутуур кыайыылааҕынан Соловьев орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Саян Алексеев буолла. Математика предметигэр иккис миэстэ буоллум, география предметигэр бастакы миэстэ буоллум уонна улаана поэзияҕа иккис миэстэ буоллум. Уонна кубок уонна уухаччынан уон тыһыынча ыллым. Бүгүҥҥэттэ хаттааны олимпиадаларга кыттар инибин. Бастакы миэстэ өссө төгүл буолар буолар инибин буолар кыахтаах курдукпун. Сиэттэрэн эттэххэ, муҥутуур кыайыылааҕы бэлэмнээбит география учууталыгар Виктория Егороваҕа аймахтар ааттарыттан бастыҥ учуутал бириэмийэ туттарылынна. Хас биирдии предмет түмүгүнэн кылаастарынан кыайыылаахтар ааттаннылар, анал бириистэр олохтоннулар. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашаткин, Чурапчы, Нам. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн иитинэн Үөһээ Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр аналлаах турнир буолан ааста. Дойдуга бэриниилээх буолуу тыыннаах холобурдара улуус араас нэһилиэктэриттэн муһуннулар. Маннык күрэх маҥнайгытын тэриллэр буолан үтүө көрүҥэ күрэхтэстилэр. Булдьаннан ытыы, корнхолл, дартс уонна армрестлинг буолла. Араас саастаах 12 кыттааччы күөн көрүстүлэр. Боевой действие айдыылатан ветераннарбыт навыктара иҥин барыта хайдыылааҕа көстөр. Ол да курдук бары точнай баадык кыалыталлар, дарс да быраҕаллар уонна ити хаҥа коронхол көрүҥэр эмиэ чувствоваллара оттон серьезный боевой действие айдыыттар оттон биллэр. Владислав Адамов 94-95 сыллааҕы сэрии кыттыылааҕа, билигин даҕаны дьаныардаах, күүстээх киһи, эдэр уолаттары кытта тэҥҥэ күрэхтэстэ. Ити коронкол инде оонньуу баар эбит дьонно ити ребятын көрдүбүт. Эчилиигэ табаҕын онтон дьиҥнээр кэллэххэ киһи таппата. Ата күрэх тэрээһин үчүгэй. Халгыы улаатан онтон кырдьык этэргэ республика таһыгар таххара олус үчүгэй буолар. Көрүҥҥэн кыратык кыра сүүрүүлээх туохтаара чэ веселый старт диэн курдук кыракый туора сүүрүүлээх буолла. Ордук буолуо эбитэ буолуо, оттон инникитин эбиллэр буолуо. Ичи удум мустан бэйэ-бэйэбитин ханаабытын үллэстэрбит, бэйэ-бэйэбитин көрсөрбүт эмиэ наадалаах баайы, үчүгэй баайы. Уонна главное эдэр ыччаттар буолла. Ыччаттарга биһи баарбыт, бу биһи баран аҕа дойдубутун көмүскээн кэлбит дьоннор буола буола премьер буоларбытыттан аас үөрэбин, долгуйабын даҕаны бэйэм. Бэйэм ыал эһээтэбин, сиэннэрбин эмиэ оннук отон дойдубут туһугар диэн үөрэтэбин куруук. Чочучу курдук. Байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрэ бу бэлиэ күнү сомоҕолоһон олус сэргэхтик атаардылар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сонуну салгыыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр түмэлигэр биир санаа, биир сорук диэн анал байыаннай дьайыыга анаммыт быыстапка арылынна. Дойдубут көмүскэлигэр сылдьар хорсун байыастар эйэлээх халлаан туһугар сырдык тыыннарын толугурбут буойуннар туһунан кэпсиир экспонаттар кинилэр тус маллара быыстапкаҕа турда. Маны тэҥэ уолаттар тустарыгар улууска күннэтэ үлэлии, түмсүүлэр үтүө санааларын, илиилэрин сылааһынан иҥэрэн оҥоро сылдьар харысхал сиэккэлэрэ, таҥастара көрдөрүүгэ туран дьон болҕомтотун тарта. Хаһыс да төгүлүн гуманитарнай көмөҕө тиксэрэр делегация үлэтин көрдөрөр анал истиэндэ турда. Төрөөбүт дойдуларын туһугар көҥүл олоҕу туруулаһа сылдьар дьоруойдарбытын туһунан кэпсиир быыстапка икки нэдиэлэ устата туруоҕа. Бэйэм анал байыаннай дьайыыга иккитинчи үһүрбэккэ сыллаахыттан кэлбитим. Быыстапкабыт анал байыаннай дьайыыга туһааннаах буолар. Уонна онно сылдьыбыт ити материаллара бэйэлэрэ тутта сылдьыбыт сээкэйдэрэ бааллар. Бүгүн ону кэпсииллэр, ону көрдөрөллөр. Хас биирдии манна кэлэн кыттыыны ыла сылдьар билигин эдэр ыччаттарбыт бу тэрээһиҥҥэ бэйэлэрэ ыкса сибээстээхтэр. Бу курдук киин аҕалара, убайдара инники кирбиигэ билигин даҕаны иилэйэ иһин охсуһа сылдьаллар. Түргэн соҕустук кыайыылаах-хотуулаах дойдуларыгар, дьонноругар эргилэллэригэр. Онтон Сунтаарга кырачаан көмүскээччилэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө строевой хаамыыга уонна байыаннай ырыаҕа күрэхтэстилэр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ ураты суолталаах бырааһынньык кэнчээри ыччакка күүстээх санааны, ийэ дойдуга тапталы уонна бэриниилээх буолууну тускулуур. Бигэтик хаамыыга урукку кэмнэргэ бүтүн кылааһынан кыттар буоллахтарына, билигин аҥардас уолаттар дьиҥ көмүскээччилэр боччумнаах хаамыыларынан өрөгөйдүүллэр. Биһиги кылааспыт үһүс А кылааспыт бастакы место буоллубут. Хамандыр үчүгэй улаханнык уонна чуолкайдык саҥарыахтаах. Строевой хаамыны сөбүлүүбүн. Ити военный хаамыы эр киһи буоларга үөрэтэр, үчүгэй воспитанияҕа, дисциплинаҕа уонна итинник хаамыыга ылаайы кыттабыт. Дьиҥнээх киһи хорсун, күүстээх, туохтан да куттаммат чэгиэн киһи буолар. Биһиги юнармия уонна физкультура уроктарыгар улаатарбытыгар хайдах хаамарбытын, хайдах туттарбытын, хаптарбытын үөрэтэн бит. Строевой хаамыы уонна байыаннай ырыа күрэҕэ Ийэ дойдубутун көмүскээбит уонна көмүскүү сылдьар дьоммутугар анал байыаннай дьайыы байыастарыгар ананна. Аҕа дойду көмүскэлэригэр биһиги биир дойдулаахтарбыт сылдьаллар. Кинилэринэн киэҥ туттабыт, төҥнөн кэлэллэрин баҕарабын. Уонна оскуолаҕа письмо солдату уонна харысхал оҥорон таххабыт. Маннык тэрээһин патриотическай иитии биир сүрүн хайысхатынан буолар. Онон хаамыы быраабылатын барытын тутуһан, таҥаһы-сабы көрүнэн, хамандьыыр суолтатын үрдэтэн, бэлэмнэнии ый инниттэн саҕаланар. Биһиги оҕолор бу кыраһаастарыттан ийэ дойдуларын таптыы уонна аҕа дойдуларын көмүскүү үөрэнэллэригэр бэлэмнээһин булар. Уонна кинилэр бу маннык билиҥҥэттэн военная форма кэтэннэр бэрээдэккэ уонна эйэлээх биир күүс буолалларыгар иитэр. Кырачаан көмүскээччилэр хорсун дьон буоллуннар. Нюргуяна Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Молодцы, хорошо отвечаете. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгин арҕас бөһүөлэгэр аҕа дойдуларын көмүскүү сылдьан олохторун толук уурбут биир дойдулаахтарын сырдык ааттарын үйэтиттилэр. Уон эр бэрдэ пневматическай миттиэпкэнэн ытыыга кииристилэр. Бу турнир сэттэ оҕо аҕата Эр санаа орден кавалера анал байыаннай дьайыыга хамандыырын быыһыы сылдьан сэрии толоонугар олоҕун толук биэрбит Дидий Семенов сырдык эриһигэр ананан ыытылынна. Кыраҕы харахтаах уолаттар күрэхтэригэр тэбистэн киирсиигэ ол эрэн чорбойон Никифор Спиридонов кыайыылааҕынан ааттанна. Кыттааччылар бары анал сэртипикээттэринэн, грамотаны, мэтээлинэн, анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Бэргэн ытыы турнирын Денис Семенов чугас дьоно, аймахтара иилээн-саҕалаан ыыттылар. Дьокуускайга Уһук Илиҥҥи уокурук бастыҥ кикбоксердара күрэхтэһэллэр. Чемпионакка аҕыс эрэгийиэн бэрэстэбиитэллэрэ киирсэллэр. Дойду таһымыгар тахсар быраап иһин 200 онтон тахса күрэхтэһээччи кыттыыны ылар. Спортсменнар намыһах охсууга уонна толору контакка саамай күүстээхтэри быһаарарга күрэхтэһэллэр. Чемпионат спорт историятыгар үйэлээх суолу хаалларбыт кикбоксингга Сэбиэскэй Союз аан дойду бастакы чөмпүйүөнэ Александр Иванов аатынан ыытыллар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах киирсиилэрэ олунньу 26 күнүгэр диэри Кыайыы бион сыла спорт бырыһыгар буолуоҕа. Подготовкам сбора хаспыта. Намҥа сбордаммыппыт тренербытын кытта сүүрбүппүт, ОФП-лаабыппыт, атын упор на физику было уонна пааралаабыппыт элбэхтэ. Бу күрэхтэһииттэн мин ожидаю үчүгэйдик киирсэрбин, бэйэм былааннаммыт сыалларбын туралларбын уонна бастыырбын, бастыахпын наада. Москваҕа Россия норуоттарын регионнар иккардалынааҕы Масленица бэстибээлэ буолла. Бэйэлэрин үгэстэрин, култуураларын мустубут дьоҥҥо Тулаттан, Удмуртияттан, Мордовияттан, Юграттан кэлбит коллективтэр көрдөрдүлэр. Саха сирин Айтал түмсүү студионнара билиһиннэрдилэр. Бэстибээл хас да хайысханан ыытылынна. Кэлбит дьон көхтөөх оонньууларга кытынна, бириэмэлэрин бэрт сэргэхтик атаардылар. Бэстибээл көҕүлээччилэринэн Коми Өрөспүүбүлүкэтин бастайаннай бэрэстэбиитэлистибэтин үлэһиттэрэ буоллалар. Алгыстаах алаадьы буһардыбыт, блины буһардыбыт уонна бэйэбит киэргэнэн бараммыт атын норуоттарга бэйэбитин көрдөрөн, саха тоҕун көрдөрөн, саха майгытын, саха хомуһун көрдөрө кэллибит. Дьокуускайга Хотугу дьүкээбил кыһыҥҥы пааркаҕа үөрэнээччилэр хаартан муустан оҥоһуктары чочуйа сылдьаллар. Урут күрэхтэһии Дьокуускай салгыы республика иһинэн ыытыллара, онтон быйыл норуоттар ыккардынааҕы таһымҥа таҕыста. Итак, первый международный конкурс по ледовым и снежным скульптурам объявляется открытым! Үрүҥ хаартан, дьэҥкир муустан, көрүөхтэн кэрэни кэккэлэтээри 15 хамаанда илин-кэлин түсүһэр күрэхтэһиэхтэрин иннинэ кинилэри үтүө тылынан алҕаатылар, кыайыыны, өрөгөйү баҕардылар. Хачыкаат оскуолатын оҕолоро улахан түһүлгэҕэ ох курдук оҥостубуттар инструменнарын сытыылаан дьиэлэригэр дьаныһан бэлэмнэммиттэр. Бастаан эскиз игин оҥорор этибит пластилинынан игин. Онтон таһырдьа игин тахсан мууһу кыһан игин көрбүппүт. Оттон кыракый скульптуралары игин оҥорбуппут. Сэрэбиэй быһыытынан мууһу чочуйалларыгар онус нүөмэрдээх түһүлгэ түбэстэ, онтон хаар оҥоһуктарын ахсыс нүөмэрдээх миэстэҕэ туруоруохтара. Наһаа тымныы буоллаҕына муус алдьана сылдьааччы. Билигин халлаан халаас буолан наоборот муус арый кытаанах оҕус буолуон сөп. Киһи сүрэҕин, дууһатын сылаанньытар гына муустан, хаартан чочуйуу дьикти кэрэ искусство. Ону төһө сатыылларын көрдөрөөрү Красноярскайтан, Хабаровскайтан, Новосибирскайтан уонна Кытайтан аат ааттаан кэлбиттэр. Дьокуускайга мин хаста да кэлэ сырыттым уонна куораты сөбүлээтим. Манна кэлээри оҕолор дьарыктаммыттара, кинилэр этиҥи уонна сүрэҕи дьүһүйэн муус үлэни оҥоруохтара. Мин бэйэм оҕо эрдэхпинэ оннук оҥоһугу олус астыммытым, үөрэнээччилэрим ону хатылыахтара. Оҕолор күрэхтэһиилэрэ быйыл норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнанан ис хоһооно өссө кэҥээтэ. Хаарга биһиги балтараа күнү биэрдибит. Балтараа күн иһигэр 2 метрэ даҕаны 120-120 метрэлээх хаары оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Мууска буоллаҕына 2 метрэ үрдүктээх, балтараа метрэ кэтиттээх уонна дириҥэ 4 сантиметр. Ыраас муу эрбээн баран кыырпахтарын сиппийэллэр, ол кэннэ аалан кыһыйан уран оҥоһук омооно ойууланан барар. Биһи командабыт аата Эрэл диэн, онус оскуола Дьокуускай куорат. Композициябыт аата Балыксыттар диэн оҕолорбун эрдэттэн ыҥыран, уруһуйдатан, илиилэрин чувствуйдуур курдук пластилиннатан бэлэмнэммиппит. Онтон Таатта улууһун талба талааннаахтара суон сураҕыраллар, үүнэр көлүөнэ ону батыһан үөрүйэхтик туттар-хаптар. Үөрэнэн бүтэн бараммыт Ака Павловичка хас да чааһы быһа бэлэмнэнэ сырыппыппыт. Мууһунаан кыра дьоннору эйин оҕолору эйин оҥобуппут. Хинньигэс деталлары оҥорорго. Ол тостумуон наада, ону тонко эриллэн буруллан тахсыыта. Олор тостумуохтарын наада, аккуратнай буолуохтарын наада. Ол тонкайдара ол. Төһө да хаар түһэн намылыттар, тыал үрэн сирилэттэр, оҕолор тохтоон турбатылар. Аны үс күнүнэн муус оҥоһуктары күлүмүрдэтиэхтэрэ, хаартан кэрэ үлэлэри туруоруохтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Манан сонуну түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тылы рубриканы көрө күтүөрүҥ Чэгиэн болу көсүөхэ диэри. Үтүө күн буоллун. Украинаҕа киирсиибитин хайдах эрэ бу Корея сэриитигэр майгыннатабын. Корея сэриитигэр эмиэ улахан ядернай хутуруктаах дойдулар бурайсыбыттара. Үс сылы быһа киирсибиттэрэ, эйэ кэпсэтиитэ икки сылы быһа барбыта. Сир боппуруоһун иһин үбүлэммиттэрэ ол эрэн биир тылга кэлбэтэх боппуруостара буһурууга билиэҥҥэ түбэспиттэри барыларын төннөрөр төннөрбөт туһунан кэпсэтии. Уот тохтообута ол эрэн эйэ сөбүлэһиитэ билигин даҕаны суох. Украинаҕа эйэ кэпсэтиитэ Трамп кэлиэҕиттэн аахтахха эмиэ биир сылтан ордон эрэр, Уитков төттөрү-таары кэллэ барда, Анкоришка улахан саммит буолбута, Эйэ былаана баар үһү диэн буолбута, ол эрэн ол былааҥҥа аны Европаларбыт уларыппыттар диэн буолла. Быйыл Эр-Риядка, Абу-Дабига уонна Женеваҕа көрүстүлэр. Техническэй кэпсэтиилэр кэнниттэн дьэ син дириҥ боппуруостарга киирсэн эрэр курдукпут. Ол эрэн ардыбыт билигин да ыраах. Женеваҕа иккис күҥҥэ икки эрэ чаас кэпсэппиппиттэриттэн учуоттаатахха, кэпсэтии улаханнык табыллыбатах. Зеленскэй аармыйатын Донбасстан тоҕо таһаарбатын туһунан ааспыкка ырытан турабыт. Онтон Арассыыйа Анкоришка буолбут кэпсэтиигэ иһигэнэр уонна Донбаһы барытын босхолуур санаалаахпыт. Украина ити кыайтарбатах аатыраары, онтон Арассыыйа бу кыайыытын бигэргэтээри диэххэ, итиннэ кэлэн дьэ буору хаһан бараммыт күрдьүөттэһэн баран турабыт. Дьэ мантан салгыы хайдах буолуоҕай? Бастатан туран, эспиэрдэр биһиги экономикабыт, Россия экономиката өссө даҕаны үс сыл маннык тыҥааһыннаах киирсиини тулуйуо диэн ааҕаллар. Украина армията өссө биир сыл тулуктаһыа диэннэр эмиэ хабаҕалыыллар эбит. Оччотугар бытааннык да буоллар өнүйэммит Донбаһы барытын син ылыахха хөп диэн үһү. Иккиһинэн, Зеленскэй Мюнхеннааҕы конференцияҕа бу европаларбыт эппит тыыммыт тылларыттан эрдийбит, харыс да халбарыйбаппын диир, референдум ыытар буоллаххытына, бу ыытар буоллахпытына үс ыйда биэриҥ диир уонна уоту тохтотуҥ диэн тыллаһар. Украиналар киирсии буола турар сиринэн тохтотуохха диэн этиилээхтэр, ону Европаларбыт даҕаны, Америкаларбыт даҕаны ылыныах курдуктар. Онтон биһиэхэ ити түмүгэ биллибэт референдум уонна үс ый Украина армиятыгар тыын биэрии улахан угаайы буолара биллэр. Үсүһүнэн, Трамп ити ким да диэки, хайа диэки буоларыттан эмиэ улахан тутулуктаах, кини мөлтөөбүт-ахсаабыт Зеленскэй үрдүгэр түһэр дуу, Арассыыйаҕа санкция киллэрэр дуу. Трамп ыксыыр, быйыл этинньигэ Конгресс быыбарыгар кини Трамп эйэни олохтообут киһи буолан арбаныахтаах. The Economist диэн сурунаалга Арассыыйа Американы кытта доҕордостоҕуна хайдах харчыланыан сөбүн суруйбуттар. Ньиэп, гаас санкцияларын уһуллахтарына Хураҕа сылга 150 миллиард доллары ылыа үһүбүт. Бу эйлэһиҥ диэн биһиэхэ ити бирээнньик ууналлар. Биһиги минньигэс бирээнньиги талабыт дуу, бу эр киһи биир тыллаах кэнэҕэскитэ кээнчи да буоллун диэн баран халгыы киирсэбит дуу. Ону билэн көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.